Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram jadid, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔnɛ bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Biɛ bɛ nɛy. Biɛ bɛ nɛy. Pal rɔ kun piny. Wundɛ kɛ di tɛmani kɛ ko̱r kɛn rɔm nyɔk. Tathin. Ŋut kɛ lɔ nyikiɛn. Kä kɔn gaat tin ŋäc kɛ ja̱r rɛy juaacni gɔaa. Tin te rɛy juaacni tin ca kɔn ŋi̱c ɛ yio̱w. Kuɔn dee ca ci nɛ kɔn ŋi̱c ɛ yio̱w lɛ nɛy ni jɛ. Mi cu rɛy riamda lɛ nɛy kɛ gua̱a̱dɛ. Lɛ tha̱a̱ŋ kuɔn piny bɛ ɣöö. Kä kɔn nɛy ti ŋa̱c kɛ Kuoth. Kä te nɛy rɛy köör. Gat Kuoth i̱ yɛ cɔl rɛk ɛn te juɔ̱ŋ ɛ pälär. Te juɔ̱ŋ ɛ pälär ci lär päl. Kɛn ɛ jɛ cu do̱r ŋic. Ma täämɛ. La bo̱o̱dɛ kɛ wut Kuɔth Nhial kä niɛn kɛ wut Kuɔth Nhial. Duundɛ lar jɛ ɣöö riɛk Jinub a thuk. Ɣän lar jɛ ɣöö riɛk do̱r Nuääri a thuk. A täämɛ kɔn. Te nɛy kä ɣöö guir nɛy rɔɔda. Ɛ jɛn guir ɛ tok nɛy ɛ känɛ ni cop kä guir ɛ piey. Män tɛmɛ ŋun ɛ thi̱n. Mi lär nɛy yɛ gɔaa. Cuarɛ guic ni dual la yɛn gaat Nuääri. Lɛl dual jäŋä lɛ guic. Cɛ kɛ jur mäni yɛn Nuääri. Tin thil luɔt. Cɛ jur. Ɔ̱ɔ̱n. Te ci cop kä guir ɛ piey tɔ. Go̱o̱c jɛn guir ɛ piey nɔmɔ. Mi ruac ɛ tɔ̱ ta̱a̱ buɔt dit. Ɛ jɛn buɔt dit ɛnɛmɛ. Ɛŋu tëë mɔ? Carkɛ yɔr mac. Palkɛ. Pal ni rɔ kuɔr piny wun yɛn ta̱a̱ ɛ ben. Ɣän mi bä piny bä mɔ yɛn ɣän gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n tëëkɛ tëë ji̱ yac kua̱m mi na ri̱ŋ ni nɛy thi̱n. Cɛ ti diaal cuɔth kä yiëë ruɔ̱n ɛmɛ. Ɛmɛ ŋäc buɔt dit bɛ buɔt dit kɔn a jɛ yɛn. Mi lar yɛ ti cop wur biɛ tekɛ jɔk ma Nuäär kɛn kɛ. Tekɛ ni nath tekɛ jɔk ma Nuäär kɛn kɛ. Kɛn commissioner ni diaal kuany do̱r. Ɛ wur cɔal in diaal ba tɔ̱a̱ŋ kä kɔn gat cɛ laŋ pa̱ny. Wur cɔal in diaal ba tɔ̱a̱ŋ. Duŋ yɛ bi lar wee bi lar ba tɔ̱a̱ŋ mi diaal kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ba ma ro̱ŋ thilɛ wä whatever. Wur cɔal in gat wä jɔt dɛɛr. Ci ben kä Nasir. Mi wee jɛ wä lar wee yɛ kä däŋä. Ci mi bikɛ la jam bikɛ mi. Wun wee yɛ tɛr kɔn kuut kɛ rɔɔdan jɛn. Tɛr kɔn kuut kɛ rɔɔdan. Kɔn ŋa̱c jɛ wee social media ci kɔn yɛl wä thin. An jɔl yɛ wee kɔn gaat. Bɛ jiök kɔn rɛy lɔr. Mi jur na jɛ ko̱o̱r. Kä ciɛ mi jur kɛ bi li̱w ko̱o̱r. Mi jɛ rɔɔd ma bi li̱w ko̱o̱r kä Junub Sudan. Wun mi ko̱o̱r nööŋ yɔ̱ŋ wun Nuääri bɛ li̱w. Ba yɛ na yɛ ba yɛ na yɛ päl. Bɛ li̱w. Mi go̱o̱r ni ɛn dee kɛ kɔn dee ni ŋa̱c kɛ naŋ bɔr ni ŋa̱c. Kɛn jur ti ben. Message in the end. Nɛmɛ kɔn ɛ wä lɛ nɛ rɔɔdɛ juɔ̱na. Ni jur ni kɛ bä wä kɔn yal diaal.